килет. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа кӑчӑр-кӑчӑр юр ҫӑвиччен ҫитӗнекен, куҫа илӗртекен ҫеҫкесене курсан юмах тӗнчине лекнӗн туйӑнать. Йӗри-тавра хуҫаланакан ырӑ шӑршӑ вара самантрах пуҫа ҫавӑрса ярать. Тӑвай районӗнчи Дмитриевсен ҫемйи виҫҫӗмӗш ҫул вун-вун тӗслӗ чечек калчи ҫитӗнтерет. Мӗнпе тыткӑнланӑ-ха вӗсене ҫак ӗҫ, мӗнле чечек тӗсӗсене кӑмӑллаҫҫӗ паян туянакансем? Ку ыйтусен тупсӑмне шырама Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Шоклев оператор Тӑрмӑш ялне ҫитсе килчӗҫ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнчи Дмитровсен ҫемйи ӑҫтарах пурӑнать тесен пурте тенӗ пекех вӗсене килте тытаймастӑр, тӳрех ял вӗҫне кайӑр теҫҫӗ. Шӑпах кунта вырнаҫнӑ теплицӑра ир пуҫласа каҫчен хӗлӗн-ҫӑвӗн ӳркенмен ӑстасем ешӗл калча ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӑҫтан кӑна килмеҫҫӗ пуль Тӑвайне илеме юратакансем. Канаш тӑрӑхӗнчи Людмила Николаева хӑй ҫеҫ мар, тус-юлташӗсемпе тӑванӗсене те пӗрле илсе килнӗ. Медучрежденинче ӗҫлеп те учреждени кӑштах илемлетес тесе чечек илме килтӗмӗр. Питӗ чечек питӗ юратап. Ҫак хуҫалӑха килтӗм те тӗлӗнсе карӑм. Арҫын ӗҫлет ҫак хуҫалӑхра, мӗнле маттур арҫын. Чечеке юратакан арҫын. Петуни туянтӑмӑр, лобели юрататпӑр. Тӗрлӗрен чечексем. Чечек кашни май хӑйне май хитре пурте. Чӑннипех те кашни курӑк чечекӗн хӑйӗн илемӗ пур. Пурте тенӗ пекех вара тимлӗхе юратаҫҫӗ. Вӗсене пӑхма ӑсталӑх кирлӗ, пытармасть пултаруллӑ сад пахчаҫӑ Юрий Дмитриев. Виҫӗ ҫул каялла вӑл юхӑннӑ ферма ҫуртне туянса теплица ҫӗклесе лартнӑ. Малтан килте пулнӑ, унта общий где-то пӗр 300 квадрат тенӗ пек те. Ҫавӑнпа мӗн пур ҫын киле килсе лармар та, ҫавӑнпа кунта ӗшетнӗ. Ну, лаптӑкӗ кунта халь 2 гектар шутланать ӗнтӗ общий. Ҫавӑнта халь теплица строить турӑмӑр. Ара татах тепӗр пысӑклатасшӑн, лайӑхлатасшӑн. Паллах, 2 гектар ҫинче пӗччен тӑрӑшма хӗнтерех. Ҫавӑнпа та ку ӗҫре кил хуҫине кинӗпе ывӑлӗ, мӑшӑрӗпе хӗрӗ пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӗҫӗ вара пурин валли те ҫителӗклӗ. Акмалла, шӑвармалла, ҫум курӑкран тасатмалла, куҫарса пайласа лартмалла. Вӑй-хӑват тапса тӑрать тейӗн Дмитриевсен ҫемйинчен. Пыл хурчӗ пек тӑрӑшуллӑскерсем ларса канма та пӗлмеҫҫӗ тейӗн. Пирӗн хуҫалӑхра тем тӗрлӗ чечек те пур. Самый ыйтаканнисенчен петуни, целлози, газани, гвоздики, сальви пур. Так, лобели, алисиум тата астропа тенисем те ӳстеретпӗр. Многолеткӑсем те пур, хризантема, хостӑсем, эустомӑсем тата ытти тӗрлӗ чечексем те пур. Самый ытларах ыйтаканнисем ӗнтӗ вӗсем петунисем. Петуни тенӗрен асӑннӑ чечеке селекционерсем вун-вун сортне шухӑшласа кӑларнӑ. Туянакансем ӑна кӑткӑс та юнтармӑш марришӗн, час-часах ҫеҫке ҫурса савӑнтарнишӗн, ӗрчетме ансат пулнишӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Мана вара ытларах пӗтӗм чечексенчен целлози килӗшет. Пирӗн патне покупательсем килекенсем, илме килекенсем пурте ытларах ӑна гребешок тесе чӗнеҫҫӗ или петушонный гребешки теҫҫӗ. Целлози ятпа пӗлсессӗнех пурте ытлашши асӑрхамаҫҫӗ. Кама гребешки тен, пурте ҫакна пӑхаҫ. Пӗр ҫул пулаканни те, чылай ҫул савӑнтараканнисем те, мӗн тӗрлӗ чечек ҫитӗнтермеҫҫӗ пулӗ Дмитриевсем хӑйсен теплицинче. Кунта килекенсенчен халиччен пушӑ алӑпа никам та тухса кайман. Чечек ҫеҫки кӑна мар, пахча ҫимӗҫ калчине те туянма пулать. Туянма ҫеҫ мар, техӗмлӗ ҫимӗҫне тутанса пӑхма та. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.